eða byrni svekkjandi 1-0 tap í dag. Þeir eru svona með yfirhöndina yfir svona allan leikinn en þeir náðu ekki að pota inn marki og endi svo með að tapa 1-0. Hvað er eiginlega semanleik? Þau eru bara þeir lögðu upp með að pakka bara í vörn og bomba fram og það gekk upp hjá þeim. Þeir náðu einu marki þarna bara sem við verðumst ekki nógu vel og sen eru að reyna að ná inn marki allan leikinn en það bara gekk ekki upp í dag. Hvernig varstu frammeistan að innlið í dag? Hún var fín, við vorum að fínt spila á köflum en bara einhvern veginn náðum ekki að koma boltanum við línuna. Þú ert svolítið búinn að vera á milli tannan á fólki undanfari að mikið búið að tala um þig og þína frammeistu í sumar. Hvað er eiginlega að segja um þessa umræði sem búin að vera í gangi um þig? Fyrstu minn er ekki bara gott að vera að tala um hann og það var alltaf til allir á manni og finnst mér búin að spila mjög vel fyrstu leikunum fyrir kannski utan. Fyrsti leikur það sem ég veist ég eiga slakan leik og ég bara tekið á mig. Myndirðu segja að það hefur sanngjörn úrslit? Get ekki sagt það sem þeir eina sem þeir gerðu voru að bomba fram og fengu eitt færi þannig að get ekki sagt það er sanngjörn. Þið eru núna án sigurs í senstu 5 leikjum. Hvað þarf eiginlega að breytist á ykkur? Við þurfum bara að stíga upp sem lið og verjast almennilega og fara að skora fleiri mörg. Sagði þú svona uppalinn blik í, finnst þér extra pirrandi að vera tap móti HK? Nei, ég hef aldrei haft neitt eitthvað svona ríf fyrir HK. Ekkert neitt þannig, sko.